birta kelang rat aphan kardom pajirlo. Kedamtang tarik 11 Jakhong achiklo PGR VGR aphuthak Helangpi along mate Kheroni along meipi padoponlo. Halabangso arat ameipi along man kethe parpik Karbi Recho nangchetongdunde pu media along mate penang an media along klangponlo. Lasi laso aphuthak pini neli dak Rong Arak Rong Rongbong pen hamphang asong mate Karbi Anglong arat atum aphan neli chihek pen lam klarpi aphansi neli pini pherangke athengno arjapiklo. Lasi aphrangsi neli kaningje abang ke lapu helo. Halabangso arni ke Karbi Chingrum Amei pusi iro tema, sitame isi kachesong amei pina, halabang ke PGR, VGR aphuthak kachesong. Lasi kachesong along pulote ladak isi law and order alam ta nanglelo. Athema ladak ke itum mo penal lathi charge dokok tahai, arrest det tahai. Lata lapulo, lapen kedamtang an kachesong along, ha 1986 pen ASU kachesong punon, pen kaprek kaprek kachesong along punon, isi angdeng ansi Recho atum abang ke dun-un chari. Athe chingvai chingsai asoi amei along abang ke me, mane krung chingsai amei ason me, seta protest lili pen dharna along abang ke Recho atum amat kedun chelongle pusi ilitum lendok bang pliar atum ilitum chingvailo, lasi alangli tam mane padundedetlo. Lasi labangso aphuthak penang an asong lapen rat chari asong atum lapen penang an ahamphang asong atum sitame laso aphuthak kemanghu do pusi media along paklangponlo, seta lake kemanghu alam avelo. Athe ilitum aman kedo Karbi Recho ke lake ilitum India President atenglo. Lasi India President ke political abang adharna along kedun chelonglelo, kuda la pini kachesong along kedun chelonglelo. Lasi laso angdeng abang ke lake, Recho kedun abang ke lake isi angdeng do. Lasi labangso kachesong along kopi apotsi nanglelongle ma pu laso aphuthak abang ke neli media angno mate birta pethang lo pachunuri thu abang lapu helo. Komane si kekhang, lapen komane asong atum si kekhang, komane arat chari asong atum si kekhang, laso abang ke lahin lahin ta chekoi kejaji aphansi labangso alam ke abang ke pini pen anpar ke itum laso aphuthak alam ke papur longlelo lapen asong tin sitame pada longlelo pusi neli pini pherangke angno neli mane wai dak pen kadokave Karbi Anglong arat aphan, birta kelang arat atum aphan neli pachinilo. Birta kelang arat aphan kardom pajirlo. Kedamtang tarik 11 Jakhong achiklo PGR VGR aphuthak Helangpi along mate Kheroni along meipi padoponlo. Halabangso arat ameipi along man kethe parpik Karbi Recho nangchetongdunde pu media along mate penang an media along klangponlo. Lasi laso aphuthak pini neli dak Rong Arak Rong Rongbong pen hamphang asong mate Karbi Anglong arat atum aphan neli chihek pen lam klarpi aphansi neli pini pherangke athengno arjapiklo. Lasi aphrangsi neli kaningje abang ke lapu helo. Halabangso arni ke Karbi Chingrum Amei pusi iro tema, sitame isi kachesong amei pina, halabang ke PGR, VGR aphuthak kachesong. Lasi kachesong along pulote ladak isi law and order alam ta nanglelo. Athema ladak ke itum mo penal lathi charge dokok tahai, arrest det tahai. Lata lapulo, lapen kedamtang an kachesong along, ha 1986 pen ASU kachesong punon, pen kaprek kaprek kachesong along punon, isi angdeng ansi Recho atum abang ke dun-un chari. Athe chingvai chingsai asoi amei along abang ke me, mane krung chingsai amei ason me, seta protest lili pen dharna along abang ke Recho atum amat kedun chelongle pusi ilitum lendok bang pliar atum ilitum chingvailo, lasi alangli tam mane padundedetlo. Lasi labangso aphuthak penang an asong lapen rat chari asong atum lapen penang an ahamphang asong atum sitame laso aphuthak kemanghu do pusi media along paklangponlo, seta lake kemanghu alam avelo. Athe ilitum aman kedo Karbi Recho ke lake ilitum India President atenglo. Lasi India President ke political abang adharna along kedun chelonglelo, kuda la pini kachesong along kedun chelonglelo. Lasi laso angdeng abang ke lake, Recho kedun abang ke lake isi angdeng do. Lasi labangso kachesong along kopi apotsi nanglelongle ma pu laso aphuthak abang ke neli media angno mate birta pethang lo pachunuri thu abang lapu helo. Komane si kekhang, lapen komane asong atum si kekhang, komane arat chari asong atum si kekhang, laso abang ke lahin lahin ta chekoi kejaji aphansi labangso alam ke abang ke pini pen anpar ke itum laso aphuthak alam ke papur longlelo lapen Asongtin sitame padarlong alo pusi neli pini pherangke angno neli mane wai dak pen kadokave Karbi Anglong arat aphan, birta kelang arat atum aphan neli pachinilo.